Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян эпир Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче. Кӑларӑма эпӗ Алена Алтухова ертсе пыратӑп. Пирӗн паянхи хӑна театрӑн илемлӗх ертӳҫи тата тӗп режиссерӗ Валерий Николаевич Яковлев. Сывлӑх сунатӑп, Валерий Николаевич. Салам пултӑр. Валерий Николаевич, епле пурӑнать паян Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ? Ӳпкелеме сӑлтавӗ ҫук темелле. Халӑх театра юратать. Спектакльсене курма ҫӳреҫҫӗ ҫынсем. Премьерӑсенче лӑк тулли халӑх яланах. Эпир хамӑр та лӑпланса ларман тесе шутлатӑп театр. Ҫамрӑксен уйрӑмах куҫӗсем ҫунаҫҫӗ, чӗрисем тапаҫҫӗ. Куракана савӑнтарма та, шухӑша яма та спектакльсенче. Тепӗр чухне хурлӑхлӑ спектакльсенче пурнӑҫ ҫинчен шутлама, кулянма та, пуҫ тавра шутлама та вӗрентме хӑтланса пӑхатпӑр. Вӗсемпе пӗрле эпир хамӑр та вӗренетпӗр. Ҫавӑнпа яланхи пекех чӑваш театрӗ сывӑ, чӗрӗ, малашнехи ӗмӗтсемпе пурӑнатпӑр. Валерий Николаевич, яланхи пекех сирӗн репертуар питӗ пуян. Спектакльсем йышлӑ. Вӗсенчен кӑсӑклӑраххисем халь паянхи кун мӗнле ҫакӑн пирки лару-тӑру? Тӗрӗс ӗнтӗ. Эпир ҫӗнетсех тӑратпӑр репертуара. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ спектакльсем. Куракансем те хистеҫҫӗ ҫакна. Яланран ҫӗнӗрен ҫӗннине кӑтартасшӑн. Спектакльсем пирӗн нумай пурӑнаҫҫӗ сцена ҫинче. Темиҫе ҫул вылятпӑр. Кашни премьерӑна, кашни спектакле. Хӑш-пӗрисем 10 ҫул патне те ҫитеҫҫӗ. Вӗсен хушшинче питӗ вӑрӑм ӗмӗрлӗ спектакльсем те пулнӑ пирӗн, халӗ те пур. Халӗ аса илеп те-ха калаҫнӑ хушӑра, калӑпӑр, «Хура ҫӑкӑр» спектакле пӗр те 14, те 17 ҫул вылянӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Каярахпа Праски инке хӗр парать спектакле 17 ҫул вылянӑ. Кай-кай Ивана спектакле 24 ҫул вылянӑ. Ҫав спектакльсен йышӗнче тата тепӗр спектакль халӗ пур пирӗн репертуарта, ку вӑл Праски кинеми мӑнукне авлантарать. Ку музыкӑллӑ комеди, мюзикл теме те юрать ӗнтӗ, ял мюзиклӗ темелле ӗнтӗ. Пьесине ҫыраканӗ Анатолий Чебанов, питӗ пултаруллӑ сӑвӑҫ, поэт. Кӗввисене, музыкине ҫыраканӗ пирӗн паллӑ композитор Юрий Григорьев. Ӑҫта кӑна выляман пулӗ пӗр ку спектакле. Самара, Хусан, Йошкар-Ола, Ульяновскра Чӗмпӗрте икӗ хутчен гастроле кайнӑ. Ҫаплипех лӑк тулли халӑх. Санкт-Петербургра вылянӑ. Мускава икӗ хутчен пур ҫӗрте те уйрӑмах ҫавӑнта пурӑнакан чӑвашсем ӗнтӗ ҫав тери хапӑллаҫҫӗ. Артистсемпе пӗрле сцена ҫине тухса ташлама хатӗр, ташланӑ та. Халь ак ӗнтӗ ҫак спектакле эпир 20 ҫул вылянӑ хыҫҫӑн шучӗпе тӗплӗ калаймастӑп, те икҫӗре яхӑн, те 200 спектакль ытла вылянӑ эпир ӑна. Халь сывпуллашатпӑр ҫак спектакльпе. Валерий Николаевич, эсир калар, театрта уҫӑ сывлӑш, ҫӗнӗлле курма пултаракан ҫынсем кирлӗ тер. Вот ҫак тӗллевпе театрта мӗн тӑватӑр? Тен, ҫӗнӗ режиссерсем хатӗрлетӗр? Еплерех ӗҫсем? Театрта режиссерсене хатӗрлетӗп темелле ӗнтӗ, калама та юрать пуль. Артистсене ларт-ха тесе ҫак спектакль вот калӑпӑр, Карпов артист пулсассӑн та вӑл спектакльсем ларткаларӗ. Унӑн тата Наталья Алексеевна Сергеева. Эпӗ на институтрах хам курсра вӗрентнӗ чухне явӑҫтартӑм сценическая речь теҫҫӗ, сцена ҫине калаҫма вӗрентнӗ ҫӗрте. Юлашки ҫул эпӗ ӑна спектакльсем патне те явӑҫтартӑм та, пӑхап та, курӑнать темскер режиссер патнелле пултарни. Халь ӗнтӗ ун хыҫҫӑн вӑл эп сӗннипех Мускавра курс теҫҫӗ, ҫавӑн пек курс, заочный курс теҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнта вӗренсе килчӗ, халь дипломӗ те пур. Халь вӑл спектакльсене лартать, вӑл режиссер. Унӑн пур ӑнланӑвӗ, режиссерла курни. Артист-режиссер пӗр тӗрлӗ лартать спектакльсене, режиссер кӑш урӑхларах лартать. Унтан хам вӗрентсе кӑларнӑ тепӗр ҫамрӑк каччах ӗнтӗ, Василий Иванов. Эп ӑна унчченех явӑҫтарасшӑнччӗ. Выляс килет, Валерий Николаевич, тет. Ну, юрӗ, салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн халь туртӑнма пуҫларӗ. Эп ӑна ассистент та туса пӑхрӑм ӗнтӗ. Халь ак пӑртта пьесине пӗччен лартать халь. Художнике эпӗ кирек вӑхӑтра та ӗнтӗ пулӑшма пултаратӑп ӑна. Ятарласа Ӑҫта та пулин кайса вӗренекенсем ҫук, шел пулин те. Шыратпӑр, пур пулсассӑн тархасшӑн эпир вӗсене вӗрентме хатӗр. Хамӑр хушӑмӑрта ҫакӑнта театрта вӗрентетпӗр. Алексей Герасимов, вӑл артист пулса вӗренсе килнӗччӗ Мускавран. Щепкин училищинчен. Кайран вӑл Мускавра та ӗҫлерӗ. Тӗрлӗ театрсене халь таврӑнчӗ армипе пӗрле кунта ӗҫлет. Вӑл халь ак юмах лартса пачӗ. Кӑҫал та юмах ларттарасшӑн эп ӑна. Явӑҫтаратӑп ӗнтӗ. Тӗрӗс, кирлӗ. Валерий Николаевич, вот паянхи вӑхӑтра интернет аталанса кайнӑ, Телекурав та питӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Театр ҫынна мӗн парать вӑл, мӗн тума кирлӗ вӑл, кирлех-ши? Иртнӗ ӗмӗрте, ҫирӗммӗш ӗмӗрте каланӑ театр пӗтет. Ӑна киноискусство тап-таса лапчӑтса хурать тенӗ. Ҫук. пӗтмест. Ҫӗкленсе каять, татах лӑпланать тен, тепӗр урӑхла искусство килет. Ан тив интернет пултӑр, ан тив телевидени чӑнах та халӑх патне питӗ ҫитет вӑл. Тата мӗн те пулин шутласа кӑларӗҫ, театр пӗтмест. Мӗншӗн? Шӑп ҫак самантра, сак ҫак ҫеккунтра залра ларакан этем умӗнче чӗрӗ артист тухать те сцена ҫине хӑйӗн чунне парса пӗтӗм хавалне чунне шӑратса ун патне ҫитерет, ӑна илӗртет-и, савӑнтарать-и, хумхантарать-и. Этем чӗрӗ чухне театр пӗтмест, ӑна никам та пӗтереймест. Пурнӑҫа улӑштараймасть театр, ку тӗрӗс. Анчах этем чунне ҫемҫетме пултарать. Эпир кӑна хамӑр та курнӑ. Калӑпӑр, Мускавра спектакльсем кӑтартнӑ хыҫҫӑн ҫавӑн пек, калӑпӑр, мунча кунӗ спектакль пырать. Хамӑр залрах кунта. Тавтапуҫ, пире те мунча кӗртрӗр тесе кӑшкӑраҫҫӗ залран. Чӑн-чӑн мунча кӗни мар, чуна тасатни. Ик арҫын лараҫ, вӑтам ҫулхисем ҫо, тет, ҫо, каятпӑр яла, ыранах каятпӑр яла, анне патне. Ак ӗнтӗ Праски кинеми мӑнукне авлантарас спектакле юлашки вылятпӑр. Кам курнӑ ку спектакле, кам курнӑ, курман, килсе курӑр, курманнисем тепӗр хут килсе курӑр. Ятарласа сирӗн валли сывпуллашу спектаклӗ. Тавтапуҫ сире, Валерий Николаевич, кӑсӑклӑ та тӗплӗ калаҫушӑн. Тавах хӑвӑра та тӗплӗ калаҫӑва, хӑнана чӗннӗшӗн, калаҫӑва чӗннӗшӗн килсе курӑр эсир те, сире те эпир залра курма хавас. Енчен те хамӑр тӗлпулусенче куракан патне театрӑн ҫӗнӗ хыпарӗсене яланах ҫитерме тӑрӑшатӑр пулсассӑн эпир сире пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эпир яланах сирӗнпе пӗрле пӗр ӗҫ тунине пӗлетпӗр эпир. Тавах куракансене ӑнӑҫу, телей сунасшӑн. Юратӑр театра килсе курӑр тесшӗн. Хисеплӗ куракансем ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, эфир хӑни паян Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи, тӗп режиссерӗ Валерий Николаевич Яковлев пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.